مبرق اليوم دجنا لقصد الزيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة. مبرق اليوم لقصد الزيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة. بن محمد حبيب الكل حميد مراه، يا طبيب القلوب القاسية كالحجارة. مبرق اليوم جينا لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة. قد قصدنا حماكم، هيا هيا بغارة، حلها حلها فضوا جميع الزيارة. مبرق اليوم جينا لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة. سركم قد سار في الكون كل جهارا، وأنتم أهل المودة ذخرنا والسيارة. مبرق اليوم جينا لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة. مبرق اليوم جينا لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة. مبرق اليوم جينا لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة. فانظروا حال من حلت عليه الخسارة، وارفعوا الطرف للمولى. بشارة. مبرك اليوم تجينا لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من وشيخنا. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ke-13, membaca jawami'ud du'a. Jadi setelah tasbih ketika ruku, kemudian nang ke-13 yaitu membaca jawami'ud du'a. Jawami'ud du'a itu kumpulan segala doa, yaitu membaca doa duduk di antara dua sujud. Nah, jadi membaca doa di antara dua sujud itu adalah ngaran doanya jawami'ud du'a ngarannya. Doa nang mengumpul. Karena seberataan nang kita perluakan itu ada di dalam doa duduk di antara dua sujud nih tah. Nah, itu tuh seberataannya ada. Apa aja nang kita perlukan, apa ngarannya, takumpul di doa duduk di antara dua sujud. Makanya jar urang bahari bilanya handak sugih jar kaitu adalah bilanya handak nyaman hidup, nomor satu sembahyang, nang kedua bujur-bujur berdoa waktu duduk di antara dua sujud. Kenapa? Karena doa di situ doa nang mengumpul seberataan, baik kebaikan dunia atau kebaikan akhirat. Napa doanya tadi lah? Nyaringi pang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ ada delapan doa. Itu tah, ada delapan doa. Artinya, wahai Tuhanku. Apa tuh? Tutupi aib dan dosaku. Nah, jadi Rabbighfirli itu sidin maartii tutupi aib dan dosaku. Karena memang kita ini urang awam, lain wali. Wali itu mahfuz, terpelihara. Lain nabi. Nabi itu tinggi lagi, maksum, dipelihara oleh Allah. Lain kita. Kita ini mahfuz lain, maksum lain. Karena kita urang awam. Ya, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, urang awam itu, ujar sidin, nomor satu sedikit mengharap lawan Allah. Qillatur raja, sedikit mengharap lawan Allah. Di mana dalil bukti qillatur raja? Buktinya yaitu sedikit ibadah, pangoler beibadat. Amun masalah makanan, bah, pelajunya sidin. Ya Allah, tapi amun masalah sembahyang bajamaah, uma palambatnya. Nah, itu tah. Tawari ja nang lambat-lambat nang tulak ke musala tah, handaklah kawin, lakas banar tah. Nah, itu tah. Kawinakan ja urang-urang baanakan, langsung baanakan, ya Allah. Nah, itu. Amun masalah baca dalail, bediam muntung. Amun baca maulid, kada manyahuti, banyu maka am habis maniga buah. Nah, itu. Itu pang kita urang awam sedikit roja, sedikit maharap lawan Allah. Buktinya kita sedikit maharap lawan Allah, sedikit baibadat, pangoler kita baibadah. Nya kan urang baibadah tu mengharap pahala lawan Tuhan ta, mengharap ridho Allah ta. Nah, lalu inya kada baibadat, berarti inya kurang mengharap lawan Allah. Nah, itu pang urang awam. Nomor dua, ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, urang awam itu, ujar sidin, sedikit takut lawan Allah. Sedikit takut lawan Allah. Ya nang wani banar maksiat. Kenapa? Inya awam. Itu tah, inya awam. Ngaran awam ini ya tadi, kada tahu di ilmu, kada beilmu bahasa kitanya tah. Nah, iya nang wani lawan Tuhannya, nya bilanya kada tahu, iya nang wani akhirnya. Nah, itu tah. Ya ada di Martapura dahulu. Abuya apa, Guru Syukur, Ayah Syukur jar urang tuh lah, pimpinan Darussalam. Nah, jadi ada santri baru nang jalan-jalan anu kontrol kelas nih. Jalan-jalan naik ke mana? Ke tingkat ulya. Nah, kebetulan sidin maajar, kaytu tah, maajar. Ya sebelumnya tuh ada pang kisah apa ngarannya, Ayah Syukur itu sidin babeca, terkadang kima baju gin takanca-kanca, terkadang santai banar orangnya. Kada menampakakan bahwa aku adalah pimpinan Darussalam kaytu tah. Jadi waktu turun di beca, sidin kan sambil berokok tah. Jadi ujar kenanakan nang hanyar-hanyar masuk Darussalam nih, "Kai, kai, join, join." Ya Allah, kaytu tah. Artinya minta api kaytu tah lawan Ayah Syukur pimpinan Darussalam. "Kai, kai," nyo kai pulang. "Join, join," artinya minta api kaytu tah, berokok. Nah, sekalinya tadi santri baru tadi jalan-jalan pas taelangi kelas bebuhan ulya. Jadi betakon, "Eh, ini kai nang kumintai api tadi, nang maajar nih?" Nah, itu. Jadi betakon lawan nang urang di higa jendela, "Tuh siapa nih tuh kai nih tuh?" "Oh," jar nang bebuhan ulya, "ikam kada tahu kah? Itu pimpinan Darussalam." Ma, pian kisahnya langsung takamih kisahnya. Kenapa? Kada tahu. Nah, karena kada tahu tuh lalu wani. Kita ni wani lawan Tuhan, kenapa garang? Karena kita ni kada belajar tentang Tuhan, kada belajar tentang sifat 20. Ya nang sedikit banar takutnya lawan Tuhan tuh, nah buktinya wani banar maksiat lawan Tuhan. Nah, itu. Ringkasnya kaytu aja tah. Urang awam tuh dua, koler baibadat lawan wani bamaksiat. Nah, itu aja tuh urang awam. Nah, Rabbighfirli, ampuni dosa ulun Tuhan ai. Dan beri rahmat aku. Nah, berarti warhamni nih lah. Dan beri rahmat. Jadi minta ampuni dosa lawan minta rahmat lawan Tuhan. Karena memang Allah Ta'ala Maha Pengampun, Bang. Jadi keampunan Tuhan itu termasuk rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu telah. Jadi ketika kita bermaksiat jangan putus asa. Kenapa? Karena di dalam Al-Quran tuh napa jar? Wa asa Adamu, wa asa Adamu apa, fagawa jar, summajtabahu rabbuhu jar, ada tah? Nabi Adam itu aslinya bermaksiat. Nah, tetapi ketika Nabi Adam beristighfar, minta ampun lawan Allah, ya nah akhirnya napa? Summajtabahu rabbuh. Kemudian Nabi Allah Ta'ala memilih pulang lawan Nabi Adam. Bahkan di dalam ayat lain, innallaha astafa Adam. Ada kalau di dalam ayat tasmiyah tah, Allah Ta'ala memilih pulang lawan Nabi Adam. Kenapa? Karena Nabi Adam hakon betaubat. Nah, itu tah, hakon beristighfar. Nah, itu. Jadi Allah Ta'ala ampuni dosa. Nah, itu. Jadi intinya kita tuh jangan berputus asa. Kaya apa ja ganalnya dosa, kaya apa ja ganalnya kesalahan, asal hakon minta mampun, asal hakon minta maaf, dimaafakan Tuhan. Kita gin sebagai manusia adalah apabila ada salah urang, liwat banar misalnya salahnya tah, tapi inya bujur-bujur minta ampun, otomatis kita memaafakan. Kaya itu tah. Apalagi Allah nang Ghaffar, Allah nang Maha Maampuni. Nah, itu. Nabi pian dah. Nabi setiap hari kada kurang daripada 100 kali istighfar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah Nabi berdosa kah? Kada. Nabi kada berdosa. Tetapi kenapa Nabi beristighfar? Itu mencontohakan, artinya banyak-banyak kita minta ampun lawan Tuhan. Jar Nabi, aku nang kada berdosa ni aja nah, setiap hari 100, masa ikam nang banyak dosa kada sing istighfaran? Nah, itu tah. Nah, jadi walhasil, mudahan kita katuju beristighfar nih lah. Nah, itu tah. Ulun ja kadida jua mengerjakan dosa, rasa kadida jua mengerjakan dosa. Kita jangankan maksiat, terkadang ibadah kita gin bisa jua meolah kita berdosa. Makanya ada napa jar, ibadatuna tahtaju ila taubah. Ibadah kita gin terkadang berhajat kepada taubat. Di mana yo ibadah kita terkadang berhajat pada taubat tuh, buktinya tah tuntung sembahyang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Napa nang kita baca? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Baistighfar. Amun tuntung menyambati urang atau amun tuntung maksiat lalu baistighfar tuh wajar. Ada nih tuntung ibadah kita baistighfar. Kenapa? Karena barangkali waktu ibadah itu ada kita kada ingat lawan Tuhan, padahal itu tempat ingat lawan Tuhan. Ternyata di tempat nang ingat lawan Tuhan, kita kada ingat lawan Tuhan, ya nang kita baistighfar ta. Nah, jadi ibadatuna tahtaju ila taubah. Ibadah kita itu terkadang berhajat kepada taubat. La siyama maksiatuna, apakan lagi ujar ulama maksiat kita maginnya. Maksiat itu jelas-jelas dosa, yang ibadah gin bisa jua jadi dosa. Makanya kita nih perlu banyak-banyak beristighfar. Nah, itu, aku jua kada mengerjakan maksiat, oke, ibadah kita kalau pena ada tersalah, ibadah kita kalau pena ada banyak kekurangan. Nah, di situ kita minta maaf jua. Di situ kita minta ampun jua. Nah, itu model kaya santri itulah, sekalipun kadada salah jua misalnya, berokok kada, membawa HP kada, lurus saja. Nah, itu tah kadada nang apa ngarannya? Kadada nang mengerja atau melanggar peraturan, kadadanya selama sekolah. Tapi apakah perlu minta maaf, minta ampun? Perlu. Kenapa? Oh, barangkali waktu belajar terlambat. Ulun minta ampun guru ai. Kenapa? Waktu belajar ulun haur guring tarus. Ulun minta ampun guru ai. Kenapa? Waktu belajaran ulun kalau pena tumbur mahaur pikiran pian. Nah, padahal kan dalam belajaran dah. Nah, itu apalagi nang bisa berokok maginnya. Apalagi nang bepacaran maginnya. Nah, itu tah. Jadi nang maksiat tuh jelas dosa sudah, nang ibadah gin bisa jua dosa. Makanya kita nih perlu banyak-banyak istighfar. Nah, itu. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Ada ayat pian talah, ada ngarannya tafsir isyari ngarannya. Napa ayatnya? Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallah. Liyaghfira, supaya Allah maampuni. Laka, ulun maartii laka itu bagi engkau, supaya Allah maampuni bagi engkau. Sakalinya ada di antara tafsir nang liyaghfira laka, supaya Allah maampuni laka karena engkau, bukan bagi engkau, karena, atau laka berkat engkau. Nah, itu tah berkat engkau, ma taqaddama min dzambik, dosa-dosa nang terdahulu daripada dosa engkau. Dzambik itu ya dzambi abika Adam, dosa Nabi Adam. Jadi Allah Ta'ala mengampuni dosa Nabi Adam, napa? Laka, karena engkau. Allah Ta'ala mengampuni dosa Nabi Adam, napa? Laka, berkat engkau Muhammad ai. Jadi Nabi Adam tu pian teotang jasa lawan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi Adam kawin berkat Nabi Muhammad. Nabi Adam diampuni dosa berkat Nabi Muhammad. Karena tabawa ngaran Nabi Muhammad, ya nang dosa Nabi Adam diampuni oleh Allah Ta'ala. Makanya liyaghfira laka, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, dan dosa-dosa nang terdahulu. Artinya dosa siapa? Dosa umat-umat engkau. Jadi dosa kita diampuni berkat Nabi Muhammad. Allah Ta'ala memandang lawan Nabi Muhammad. Padahal sebenarnya Allah Ta'ala tuh garigitan sudah lawan kita. Karena bilang dosa kita nih kebanyakan. Cuma karena ada nang dipandang Tuhan, ya nang jar Tuhan, ayu ja ku ampuni sudah ikam, padahal ku ni garigitan sudah handak maajab ikam. Apang gawian maksiat banar kaya itu lah. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah kada maajab suatu kaum amun ada Rasulullah di situ. Padahal Allah Ta'ala ini handak banar sudah maajab. Cuma jar Tuhan, aku ni tepandang kekasihku Muhammad pang. Ikam nih mun umat lain pian bah, gunung lah tebalik. Umat-umat lain lah kaya itu, angin lah tiupkan kencang, angin topan. Tapi umat Nabi Muhammad bermaksiat modelnya aman-aman aja. Kenapa gerang? Anu, Allah Ta'ala tepandang Nabi Muhammadnya nitu tah. Padahal gerigitan sudah bahasanya modelnya. Ada santri taguring, ya Allah, taguring atau waktu pengajian nah fokus mendangari, sakalinya datang misalnya si Jam-Jam, tapau ja catoknya pakai sandal. Uma santri ini pian gerigitan sudah handak menampar, cuma tapandang, oh ini anak ayah. Nah, iya nang kujihing-kujihing aja lagi ya Allah. Nah, tapandang guru, jakahnya kada anak guru bisa malapau tuh ya Allah lawan si Jam-Jam ya Allah. Cuma tapandang guru kaitu jua. Allah Ta'ala itu sebenarnya sudah gerigitan lawan kita. Cuma karena tapandang Nabi Muhammad, liyaghfira laka, Allah maampuni laka karena engkau Muhammad ai. Karena ikam pang, berkat ikam dosa Nabi Adam diampuni, ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar, dosa umat-umat nang akan datang diampuni oleh Allah Ta'ala jua. Kesimpulan, handak dosa kita diampuni berkat Nabi Muhammad, napa? Banyaki basolawat. Intinya kaya itu tah. Jadi jangan bosan-bosannya kita bersolawat, handak dosa diampuni berkat Nabi Muhammad. Nah itu. Makanya ada napa jar, inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Bahwasanya rahmat Allah Ta'ala itu qaribun, dekat jar, minal muhsinin, daripada urang-urang nang muhsin, daripada urang-urang nang baibadat. Sakalinya pian ada nang maarti inna rahmatallah qaribum minal muhsinin, kan kaitu tah anunya tah ayatnya, inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, rahmat Allah dekat lawan urang-urang nang baibadat. Sakalinya ada nang maarti ulama inna ulama maarti daripada urang-urang nang banyak basalawat lawan Nabi. Minal muhsinin ay minal apa, minal musallina alan Nabi. Daripada urang-urang nang katuju basalawat lawan Nabi. Itu Nabi Muhammad dekat. Nah, itu anu ada di antara ulama tuh nang maartii nang inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Ulun asalnya hanyar tahu aja jua. Ulun asalnya maartii rahmat Allah itu dekat lawan urang nang baibadat. Jadi bila kita baibadat dapat rahmat Tuhan. Sakalinya ada ulama nang maartii bahwasanya Nabi Muhammad itu dekat lawan urang-urang nang bersalawat lawan Nabi Muhammad. Nah, itu dua sudah. Rabbighfirli sabuting, warhamni sabuting. Jadi Rabbighfirli, ya Allah ampuni dosa ulun. Napa? Banyaki baistighfar. Warhamni, ya Allah beri rahmat ulun. Napa? Banyaki basalawat. Nah, itu pulang tuh amalannya. Jadi Rabbighfirli amalannya banyaki baistighfar. Warhamni amalannya pulang minta rahmat, banyaki basalawat lawan Rasulullah. Nah, itu berdoa pulang kita, mudahan kita katuju banyak basalawat lawan Nabi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, itu dapat rahmat, semakin kita banyak basalawat lawan Nabi, semakin banyak jua rahmat Allah Ta'ala lawan kita. Surga itu masuk, urang tuh nah masuk surga bukan karena amal. Urang itu masuk surga karena rahmat daripada Allah. Bahkan di dalam kitab Afdhalus Shalawat napa jar, anu, apa yo, tukang kah bahasanya, kada pang tukang lah. Di dalam surga itu nah, surga kita itu bilanya kita membaca salawat, malaikat bagawian di dalam surga. Contoh misalnya, sejam kita basalawat. Tadi kita baca Burdah tadi lah, anggaplah setengah jam. Itu setengah jam tuh malaikat bagawian di surga, mengganali surga kita. Lalu kita ampih basalawat, istirahat malaikat. Nah, itu. Lalu basalawat pulang, bekerja pulang malaikat mengganali surga kita. Berarti kesimpulannya, urang nang paling ganal surga adalah urang nang paling banyak basalawat lawan Nabi Muhammad. Nah, itu. Sudah. Kemudian pulang napa lagi jar nomor 3, wajburni. Napa artinya wajburni? Dan gantikan nikmat yang hilang. Ham kaya itu. Serta kayakan aku. Nah, itu. Itu wajburni. Dan wajburni itu artinya gantikan nikmat nang hilang. Nya kaya ini pian, wajburni ini berasal daripada jabrun. Jabrun itu tambalan. Jabrun itu tambalan, jabrun. Wajburni tambal. Karena memang hati itu bisa hancur. Ada tuh lagu nah, hancur, hancur, hancur hatiku. Ya lah. Apa tuh? Almarhum siapa tuh? Nah, ada kalau lagunya tuh. Jadi hati itu bisa hancur. Kaya model kaca jua. Innal quluba idza tanafara udduha mislu zujajati kasruha la yujbaru. Innal quluba, bahwasanya hati, idza tanafara udduha, apabila sudah hilang kecintaan, mislu zujajati kasruha la yujbaru, hati itu seperti kaca, amun pecah kada kawa lagi ditambal. Jadi hati itu model kaya kaca, pecah aja kaca, bulikakan ja kaya asal pulang, lim ja, kada kaya asal jua. Nah, kaya itu jua artinya ketika kita menyakiti seseorang, lalu kita minta maaf, lalu berelaan, tetap ada bekas nang tertinggal. Model kaya kertas, hati itu bisa kaya kertas. Napa yo hati itu kaya kertas? Kertas itu licin, tapi umbah kita napa? Umbah kita remas-remas, kita bulikakan pulang baasa, pasti ada bekas di situ. Nah, kaya itu jua hati. Nah, itu tah, kaya itu jua hati. Makanya ada jar napa di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah itu, uququs syekh la taubatalah. Durhaka lawan guru itu tidak ada taubat. Coba buka Fawaidul Mukhtarah. Nah, itu tah. Hati itu hancur kenapa yo kira-kira yo? Hati kita nih hancur kira-kira gara-gara napa yo? Gara-gara kehilangan nikmat. Nah, itu tah. Jadi wajburni itu bahasa kitanya kaya ini, wajburni itu dabitannya dua. Ya Allah, kembalikan nikmat nang hilang atau gantiakan nang lebih bagus. Nah, itu tuh maksudnya. Jadi bilanya kita kehilangan sesuatu, napa? Bawa sembahyang. Wajburni, mantapakan hati waktu menyambat wajburni itu tah. Itu tetapi ya anu jua pang nya, jangan wajburni ja ya lah, itu tuh lah. Itu keterlaluan jua, Rabbighfirli warhamni wajburni ja ya lah. Nah, itu tuh. Jar malaikat aja main ja ya lah. Nah, itu tuh. Jadi arti wajburni itu ya Allah. Maksudnya nang kaya ini ja nah, ulun maambil kesimpulan wajburni ini kaya ini, ya Allah, nikmat nang hilang bulikakan pulang. Atau gantiakan, atau mun pian kada hakun mambulikakan, gantiakan nang lebih bagus. Nah, kaya itu ta. Kada gagampangan pian, helm hanyar nukar mereknya GM. Nah, itu melihat maling, nah jar maling, GM nih gasanku. Kenapa? Karena singkatannya gasan maling. Ya Allah, kan GM gasan maling gitu nah. Hilang, mah kada gampangan. Itu pernah kejadian kisahnya tuh. Di wadah Guru Munawar kah? Nah, itu tuh pengajian, bahandak helm kah kisahnya jar sidin dah. Sakalinya pian uma umbah bulik kadada helm, uma menangis, hanyar nukar, larang harganya pulang. Sakalinya tunggu, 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 oh ada nang maantar. Sakalinya kawan mainjam wara, cuma mainjam kada sing padahan. Kawan maka menangis sudah. Nah, itu tuh lah GM. Kada nang gaul men dah, kada ya lah GM tuh. Apa tuh singkatannya ta? Gasan maling. Nah, kemudian ulang. Fokus belajar di pondok. Soalnya datang surat. Surat dari Yayang. Ya Allah, kada gampangan. Sangkanya dibaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Oh, Datu. Nah, ya Allah. Jar babiniannya, "Oh, Datu," jar babiniannya. Kenapa? Lakiannya tuha banar. Ya Allah. Nah, itu. Uma menangis membaca. Kada kawa membaca lawan surat tadi. Kenapa isinya bilang luar biasa, sedih banar. Julung ke kawan, kawan umpat jua menangis. Kenapa? Jar kawan kada bisa membaca. Ya Allah. Itu tuh. Kenapa? Anu, Yang ai, jar, ulun ampun maaf, ulun minggu ini dikawinakan kuitan ulun. Nah, kada gampangan. Maka minggu ini sorang hanyar wisuda dadi, ya Allah. Nah, itu tuh. Urang sudah kawin. Kehilangan tah? Sakit hati tah? Wajburni, ya Allah. Amun kada nang itu, gantiakan nang lebih bagus. Nah, itu tah, amun kada nang itu, gantiakan nang lebih bagus. Nah, kemudian pulang. Serta kayakan aku dan angkat derajatku. Apa nih mic nih? Dan angkat derajatku di dunia dan di akhirat. Jadi derajat di dunia diangkat, derajat di dunia dan di akhirat kaya apa gerang? Allah Ta'ala maangkat derajat kita di dunia, yaitu husnuz zikri, jar. Dikenang urang, disebut urang dengan sebutan nang bagus. Berarti kita, Allah Ta'ala itu maangkat kita ta di dunia. Ya, nang napa wali-wali itu pian rif'ah fid dunia. Diangkat di dunia derajatnya. Jadi kaya ini, derajat itu ada derajat di akhirat, ada derajat di dunia. Kaya apa Allah Ta'ala maangkat derajat urang di dunia? Yaitu dengan cara Allah Ta'ala jadikan urang itu bagus sebutannya. Dibaca manakibnya. Kita kalau lah wali-wali tah, Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, diingat-ingat urang. Tenang itu ta. Namanya bahkan terkadang diolah menjadi jalan. Di Martapura tuh, di muka Darussalam ada ngarannya Jalan Syekh Kasyful Anwar kah? Nah, itu tah, Jalan Syekh Kasyful Anwar. Kenapa? Anu, ngaran sidin dikenang-kenang urang, bahkan menjadi jalan, Jalan Syekh Kasyful Anwar. Ya, kalau kada salah Datu Kasyful Anwar atau Syekh Kasyful Anwar kah, intinya kaya itu tah ngarannya. Nah, kada gampangan. Ada gang ngarannya Haji Solihin. Nah, ya Allah, nah, diolah, dikenang urang ngaran sidin. Nah, kada gampangan, dihauli jua. Nah, berarti itu tanda ta Allah Ta'ala angkat derajat urang itu di dunia. Kenapa? Urangnya sudah meninggal, tapi tetap dikenang-kenang. Berarti Allah Ta'ala maangkat derajat seseorang itu di dunia. Adapun maangkat derajat di akhirat, yaitu Allah Ta'ala masukkan inya itu di dalam surga tanpa ada hisab. Nah, itu. Dan beri rizki aku yang halal. Rizki yang halal. Berarti ini apa nih? Warzuqni lah. Nah, warzuqni, bari rizki yang halal dan berkah. Nya bilanya halal tu berkah. Bila kada halal, ya kada berkah. Jadi rizki nang kada halal itu ya rizki nang kada beberkah. Ngaran beberkah itu sedikit tah, tapi beberkah hukum banyak. Al berkah napa jar? Tukatsirul qalil wa tanfa'ul katsir. Itu berkah. Arti berkah itu tukatsirul qalil, nang sedikit jadi banyak. Itu ngarannya berkah. Padahal ilmu urang itu sedikit aja sebenarnya. Cuma palihat urang kaya banyak. Kaya itu tah, palihat urang kaya banyak. Nah, berarti itu beberkah. Padahal sekolah itu di situ-situ jua. Sekolah tuh di bubuncu dapur aja sebenarnya tah lah. Tapi karena beberkah, palihat urang banyak ilmu sidin. Kaya itu jua kita tah lah beisi duit misalnya sehari anggaplah 50.000, sehari 60.000. Cuma nang 60.000 tadi amun beberkah cukup seharian. Tapi biar duit 500.000 kada beberkah, itu kada mau cukup. Nah, itu tah, walaupun bisi duit sejuta gaji sehari, sehari. Cuma karena kada beberkah, ya nang kurang aja. Rasa sedikit aja. Jadi nang penting nang kita cari itu adalah keberkahan. Ilmu tah biar sedikit, amun beberkah ya nang, guru, kawalah baca manakib. Guru, kawalah doa haul. Guru, kawalah doa salamat. Guru, kawalah imam tarawih. Oh, maka kada gegampangan sidin. Padahal ilmu sedikit aja. Nah, itu tah. Baca kitab gin kada bisa barangkali. Cuma karena beberkah, oh, bulik kampung umai, ganal pulang sidin. Kada gampangan ya kalo lah. Nah, itu tah. Nah, kemudian pulang beberkah ngarannya tuh lah. Lain nang kada beberkah, banyak ilmu, sekolah sidin sampai ke aras itu. Cuma kada beberkah. Nah, itu kan cuma kada beberkah, kada dipakai urang, kada diherani urang. Nah, itu tah. Nah, jadi penting kita mencari keberkahan. Jadi rezeki itulah amun beberkah, walaupun sedikit tapi rasa cukup aja. Bahkan urang-urang tuha kita bahari tah lah, napa ada nang gawian bahuma aja, cuma kawa menyekolahkan anak, kawa menguliahakan anak, sampai kuliah lulus anak pulang, kada gampangan sampai betetal pulang, padahal gawian sidin saapa dah. Nah, tapi beberkah. Bahkan ada jua urang gawian sidin bejual bakwan aja, tahu isi bakwan, tahu goreng, tahu besanga, bakwan aja nang dijual sidin kaya itu tah. Harau napa hampir setiap tahun behaji. Nah, itu tah. Sakalinya imbah diteliti, oh, sidin bejual bakwannya di Mekah sakalinya. Nah, itu ya kalo. Cuma tulak ke Mekahnya itu menjual surat tanah sakalinya ya kalo. Jadi cucuk aja setiap tahun behaji sidin. Sangka beberkah banar ya kalo. Nah, itu. Dan beri hidayah olehmu. Ya, jadi rizki itu ada dua. Ada ngarannya rizki zahir, ada ngarannya rizki batin ngarannya. Rizki zahir, napa rizki zahir? Yaitu kesehatan, harta. Nah, itu tuh rizki zahir ngarannya. Nah, itu dunia. Dunia tuh baguskah jahatkah? Tergantung nang memegang dunia. Tergantung sahibud dunianya siapa. Jadi dunia itu kayak lading. Lading tuh baguskah, jahatkah? Tergantung nang memegang. Tergantung nang maingkuti. HP itu sama. HP itu baguskah, kada baguskah? Tergantung nang maingkuti. Karena HP itu bahagian daripada dunia. Lading tuh bahagian daripada dunia. Lading, baguskah kada baguskah? Tergantung. Itu membawa lading jar. Bilanya nang membawanya itu perampok, nah itu kada bagus. Tapi bilanya nang maingkuti lading tu babinian, nah itu bagus gasan malirip bawang, gasan malirip napa ngarannya, kacang panjang. Nya pian kacang panjang tuh hebat jua, sakalipun ditatak tetap ngarannya kacang panjang. Nah, itu kacang panjang tuh ya kalo, bilanya ditatak kaya apa aja, dihandapi kaya apa aja, dihalusi kaya apa aja, tetap ngarannya napa jar, kacang panjang ya, kaytu tah. HP sama, HP itu baguskah atau kada baguskah? Tergantung siapa nang maingkuti. Ngarannya aja HP bisa bermakna hidupkan pemuda, Bisa jua bermakna hancurkan pemuda. Gara-gara HP si pemudanya hancur. Nah, itu bisa jua, tapi bisa jua gara-gara HP si pemudanya hidup, bisa jua dah. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Apa rizki batin? Rizki batin itu ilmu lawan amal. Nah, ini kita nih, alhamdulillah pada malam hari ini sedang mendapatkan rizki batin dari Allah Ta'ala. Kita belajaran ilmu, kita beramal beribadat. Nah, ini rizki batin ngarannya. Ujar Sayyidina Ali napa? Ulun ridho Tuhan eh, urang kafir sugih harta ulun ridho. Kada apa-apa urang kafir sugih harta. Nang penting ulun sugih hati. Nah, itu tuh. Karena memang harta itu kada dibawa ke mati. Harta tuh kada dibawa ke mati. Bukti harta kada dibawa ke mati, ulun kada pernah melihat kain kapan itu pakai kantong. Kan kain kapan tuh kada bakantong kalo lah. Berarti kan kada membawa dunia tah, jakanya kain kapan bakantong, apalagi kantong Doraemon. Bah, maginnya eh, berarti banyak membawa dunia tah ya kalo lah. Nah, itu. Jadi dunia tuh kada terbawa, lain ilmu, lain amal itu terbawa sampai ke dalam kubur. Nah, itu. Jadi ujar Sayyidina Ali, ulun ridho urang kafir sugih, silahakan urang kafir sugihan. Nang penting kita sugih hati. Nah, itu tah. Qanaah ya kalo lah, al qanaatu kanzun la yafna kah jar. Dikit lagi. Dan apiahakan aku dari bala dunia dan agama dan akhirat, dan beri maaf aku, yakni hapuskan dosa-dosaku. Nanti ke situ gin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Insya Allah malam Jumat akan datang kita libur selama 3 minggu lah. Nah, itu tah, karena ada panggung kah di sini kan nih, hari Jumat tuh, hari Kamis bubuhan PAUD wisuda adalah. Nah, jadi ada panggung, jadi kita liburakan aja 3 minggu insya Allah. Mudahan ada berkahnya, mudahan kita kada dimatikan kecuali bermimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihin niyah wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alaihim ghairil maghdubi alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridho dunia.